am, make am, make am, make am, make am, make am. I must make am, make am, make am, make am, make am, make am. Ban ʒiri bindira kpɛrina kpee ni ban niŋdi hali shɛba ku bɛn ʒiri bindira ni bin kɔhira kpɛrina kpee ka di nyɛla bɛ ni yɛn niŋ shɛm paati zuɣu ka bi kanna maa di zuɣu bɛ yi ku ʒi bi bindira maa kpɛna ka a ti ku niŋ katari ka o zaŋ sɔŋ nyin kpuɣi ba lani ŋɔ ŋuna ku bumila ba lana maa a yi ti o o ni bɔri shɛli ka o gba taai a ni bɔri shɛli. Ah, so where the guy man? Guy man, guy man, no fi guy, guy man. Guy man to guy man. Lɔɔri maa wula. Ah, bro, a kana. Eh, kana. Kan dege laɣari bee kan kpalo bee kan bua bia maa bɔri shɛli. Ban sɔrɔ di mɔni ŋuna understanding level ground nyɛli. An gbubi ma maa n fi saɣim. To yi zaŋ chaŋ. Ah, so where the guy man? A ku kpɛ magazine a yɛn nyɛla duu di zuɣu ni bɔta guli n ʒila ka a kpɛri puuni doo ni gbaai piiga a niŋ amiliya a nyɛ bo. Dagoya namba nim ba a bo. Magazine. Dagazin dagoya namba. Dagazin dagoya. Ti ayi ba. Ya pii maa n bɔri so namba koolu. Laɣari n ku kuna maa. N da di zaa namba nim. Zuɣu ko n ŋmɛya ŋɔ ku kola pia ka bi zaŋ wallahi maa yi daa maa ŋuna buɣum n bala. Bia maa a ni ti o fiila shɛli ka zaa a mi ni na wum li. Di farisi di ma a ku yaa ma ko baŋ yaa niŋ pa pa bimi. Yaba ba saba to a nyɛ ni ʒiya ŋɔ man ku bi chihirila pa kɔhi. O labi bia maa lani o malila gbaribil gbari puli saŋkpaɣu la. A mi ni bia maa n yuli o daasarachi ka laɣindi leefe ni niŋ o amiliya bee a ʒili. N ŋɔya ka di daa ŋɔ ni sokam mi ni kaman ti zaa niŋ lala bee nyɛ niŋla tuuba. Magazine yɛla yɛla. Bɔhim man pila nima. Di ŋuna a kari ni ŋuna a ni taɣila di teesa domin daa ŋɔ yuli m-bala. Salamu alaikum. Nyin kula yɛri ŋɔ. M po Naawuni masa di pa man yɛra maa sheegi. Man man maŋ ku yɛra maa binshɛɣu ka n ni. Ka bo nyɛ ba? Zuɣusaa nira. Daa jaana. Naawuni yu a pam. Ka n kana a tuma ni ka a bɛni mi. Bɛni ŋuna m bɛni. Naa malila duu shɛli polo m mali paɣasara n chani nimaani. Sallallahu alaihi wasallam. Yeah. M barigimi yɛn bɔrila m maŋmaŋ shee, maŋmaŋ shee. M bomi ni m baŋ m maŋa ŋɔ m-bɔnje, m-bɔnje. N Duuma Naawuni wuhi ma m maŋmaŋ shee, maŋmaŋ shee. Ni daa mi m maŋ shɛm la pali lala ka n lahi be. To ka yɛla yɛla. Dunia yɛla yɛla. Bini din be saa zuɣu ni din be tiŋa di ku paai suhupiɛlli zuɣu ti nini boli binshɛɣu shɛli a ni bɔra di ku yɛn paligi nini ŋun ʒiya ŋɔ suhupiɛlli ka bia maa nyɛ suhudoo. Domin a ni zaŋ hali shɛli yuui n-ta kpaligu maa, di bi ŋmani ka nini dɔɣi ba. Binshɛɣu n-kani dunia yaaŋa zuɣu n-lan yɛn paligi n suhu nti paai ni n nya suhupiɛlli a nini doo zuɣu. A mi paɣa nya ka nyɛ a yidana ka a ŋma ʒiri ni a yuma ka a nyɛvili bo lee tali ka a ti ti ku tima na ti vaana ka di pa nyɛ di puuni. Di zuɣu a yi bi kpuɣi puli a ku na wum nyaɣisim, a yi bi dɔɣi bia m-pa ti paɣa ya zuɣu a ku na wum nyaɣisim. Dama Naawuni a tomiya ti ma zaɣ yino, dama Naawuni n suhir a ni a paɣi ma shɛli di ko n-nyɛ binshɛɣu din ni tooi ba ma shili yili ŋɔ ka yi daa bi kari ma. N je n bi bala n jela ma yɛli n bori o bet o jema o jema because o ni bori o naan dɔɣi paɣa. Zaŋmi li kpɛhi. Amaa bia maa bee shiri o ni kpe daa ni paai chichi. Nyama, a nya a tilindi ba. Sheege ŋɔ daa n-tu a dala shɛli kɔhi ni puli maa daa n-tuuri wa n-gba. Sheege maa ni sheege nya. Eh, a yɛn lala kom ŋɔ maa. Maa mi ni bi duri. Man mini a sunsuuni n-nyɛli ka a mi di nyɛ shɛli amaa a yi dani ŋun sani a toori mi na ka n nyura. M mi yɛla yaa a yi ti chɛ ka o bari ni kaman lala kom maa m bi nyuri li a ni kpi m-paai nyɛvuli. Puli ŋɔ pu shɛli a ni gbubi shɛm lala puli ŋɔ maa dini ka m bi pɔra. Lala puli ŋɔ maa ka m pɔra ni a dɔɣili a nyee ni ka a tooni ka a yɛn dɔɣi. Isima! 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 Nyama! Bɔɣa niŋ shɛm maa. Ban kɔb o naba. Man ko yɛn ʒila kpɛ lihira ka ka ku niŋ hali n ti kpi ka m mala sɔŋ ka a yi daŋ ka nuu kaai binshɛɣu ni. Afa ni bɔra maa alaafee a paɣa maa yɛn zaŋ o kpɛna maa ni chɛ ka o folda maa puuni o malila ʒim problem o mi ʒim maa din bɛ luɣu shɛli maa tibi n ti o ʒim ka o yɛn dɔɣi din tooi tahi problem na to di mi naɣ niŋla lahiʒiba o ni mali blood group shɛli maa di bi niŋ common O negative to kpɛmi ti lahi kali ti shortili mi the last time ti ni daa ti bɔrili Central Hospital ka n daa refer ba ka bi chaŋ ti bɔli to ti ni yɛn niŋ shɛm yɛn sabila gbaŋ ti a ka a chaŋ Central Hospital a yi chaŋ nimaani Naawuni yi yuwa a yi nyɛli to a mi yi naɣi dili a yi chaŋ ka bi nyɛli ti ni bɔla niriba bee a ni bɔla niriba na ka n lee sɔŋ ya ka ti nya wula ka ti yɛn niŋ tooi nyɛli ti yi test ba Ŋun blood group ti maa chɛ a paɣa maa blood group ka ti naan baŋ ti ni yɛn niŋ shɛm n-tooi vooi o ʒim maa n-zaŋ kpɛhi a paɣa maa. To problem maa mi ni nyɛ shɛm nyɛla di tu ni a lɛbigi ka chɛ saha kani. Saha maa ni kani maa nyɛla n ti a la 30 minutes kɔŋko. 30 minutes maa yi yaɣi ka a labina kpɛŋ ŋɔ ti ni ti bi bɔri shɛm maa dini n-ni niŋ. Di zuɣu kpaŋ maa maŋa. Lɛbigi ma. Di zuɣu yɛn sabila gbaŋ ŋɔ ti a ka a chaŋ Central Hospital. A yi chaŋ nimaani Naawuni yi yu ti ka a yi nya li mi Ka a yi bi nya ka ni tooi bola niriba ka bɛ nya lala O negative maa ti ti ka a di valiŋ n-zaŋ ba na ka ti niŋ yomyom. Di zuɣu chaɣ n sabi gbaŋ maa ti a. Di zuɣu gbaŋ maa m-bɔŋɔ. Zaŋ valiŋ. Afa labina ka bɔ n-ti niŋ a niŋgbuna la? Shee maa bɔbu yɔɣu ka m be ka loori ŋmɛma. To Naawuni mali li. A ŋmaligibu maa nyaaŋa ti nya ʒim maa kpibu. To ʒim maa mi ti ni nya li kpibu maa Naawuni yi ko ni o dɔɣiya. Bia maa mali alaafee. To amaa ma maa n-lee kɔŋ o nyɛvili. Dinzuɣu gbubi suɣilo. Wasila. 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 Wole bala. In ba wula ka n zaŋ o chaŋ ashibiti ka bi yɛli ma. Wole na. Loori ŋmɛma ma. Loori ŋmɛa. Ma Wasila lɛbi Naawuni dini. N niŋ bo. A yaaŋa m-bɔŋɔ ma. O lɛbi Naawuni dini. Ka a di ʒi ka a boli maa. Ni bɔri ni n yɛla shɛm abacha so shɛli o ni doli chani maa di nyɛla so kurili n-pun beni, ka nyɛ soli din nyɛ Adam bia kam ni yɛn doli shɛli. Di zuɣu lala yɛl shɛli din kana ŋɔ maa, man ni yɛn yɛl a shɛm nyɛmi, bom puɣili dihi a suhu ka niŋ suɣilo, ka baŋ ni o ni doli so shɛli maa, n Duuma Naawuni m-bɔri ka o doli li maa. Ti zaa zaɣ yino kam yɛn doli la lala soli maa. Di zuɣu man ni mali suɣilo shɛli mini taali niŋdi suɣilo ka chɛ kumsim, kumsim shɛli a ni kuhiri maa, a din kpalim nyɛla a ni yɛn suhiri adua shɛli n-tiri o. So shɛli o ni doli maa, biɛɣuni man bee nyini, ti zaa nyɛla ban yɛn doli. Adam bia kam yɛn dolila lala soli maa. Di zuɣu a dini nyɛla adua ka a yɛn suhiri tiri o ka chɛ kumsim shɛli a ni kuhiri maa. Di zuɣu a barika ni mali yɛtɔɣ shɛli mini din paai m-bɔŋɔ. Niŋmi suɣilo. Kamani n ni yɛli shɛm binshɛɣu din niŋ ŋɔ maa ka nyin ka di yɛn kpi di pun niŋ mi a paɣa kpi ka a niŋdi shɛm maa a ba na beni a ba dɔɣiri o na beni di zaŋ ni muɣi muɣisi a ti ni suhuri shɛm nyɛla bibil so ŋun beni ŋɔ maa ti ni daa dɔɣi nyaŋ bia maa yi nya alaafee m pa shɛli ka bia maa ti yiɣisi na n tum tuun shɛli ma maa ni di yɛn tum maa N gaɣili ma gba. maa ni di yɛn tum tuun shɛli so zaŋ sɔrɔ di kuhira dimbɔŋɔ maa ŋuna di pun paarila sokam dimbɔŋɔ maa ti gba ni chami ti Naawuni. Bɔbira bɛ chandi maa bɛ yurimi ka yi teei li ni bɛ gbahiri ma. N kuli yina sambani polo paana ka o do dundoli ni kaman yɛn yo walisirim maa ni o dɔɣi ka dini o niŋ loori ni ti yɛn zaŋ o paagi ashibiti ka di ti zani ni o dɔɣimi ka kani. Lala nim maa ŋuna a yɛn tɛhirili a bi yɛn chɛ kumsi lala nim maa ŋuna a yɛn tɛhirili a bi yɛn chɛ kumsi. A nyɛla baaba ni bɔri ya a ba chɛ baŋ shɛm bɛ ni boli ninsal doo a biɛhigu bɛ o ka chɛ di zuɣu doo n-nyɛ a maa wuhimi do tali naa maa ni bɔri shɛm so ka o yiko di chɛ ka nintam yi naa ti mi ni buɣim nyɔra maa buɣim mi yi nyɔra a kpaŋla a maŋa niŋ suhukpeeni a bi niŋ suhukpeeni di zuɣu di lan teeri o ni daa niŋ wahala shɛli maa ka ti suhi afaani ti binshɛɣu wan kani ka chɛ ŋɔ Dagbamba n yɛli ni kom yi kpaari ka chɛ nini a ni lan zaŋ ti birigi kom o bi kani zaa domi o kani ka chɛ Naawuni yi yu ti bia maa ni yiɣisi na n-ku bukaata shɛli din gari ma maa ni daa yɛn niŋ shɛli bee ma maa ni daa yɛn niŋ shɛli maa o ni yiɣisi na Naawuni yi ko ni o ni niŋ li di zuɣu chɛli kumsim ka ti suhi afaani ti o ni kani ka chɛ suhu ka bia maa zooi amaa kuhiri ŋɔ maa nintam maa ni tooi ti lan nahindi bia maa. Naawuni Naawuni na barika niŋ. Yɛlimaŋli di wuhi ma yurilim pam di wuhi ma yurilim pam n nyari banima n na ʒi n-nya yi tatabo paɣa so zuɣu ni kumdi ŋɔ maa yinim noo n-daa yi n-zani yinim n-daa yi n-zani o lala paɣa maa yi bɔri ma mi zuɣu ka n niŋ lala maa o ni dɔɣi ka kani maa bia maa zuɣu ka yi lahi yɛri ŋɔ yurilim m-bi lan paai nama zuɣu n wumiya Naawuni sabimi lala Naawuni chɛliya biɛhigu ni. Paula ya ba. Eh. Nde ni ya no la kwa ka ya. Ma ba an shi. Eh, o ko ta na jo ta. Ndio mpa kwa ka kwa ya. A bo re cha ni ti ta ya. Eh? Eh, ka bo grandma ya. Eh? A bongo yan chambe aminde. Eh, mane ndo mai. Mune ya zango ko ma. Ti pa ya patka. Mune la. So na wa ya chang bol. To. La bro ma yara pa ni cha ni ku kwa. A ku ma da na ma ka ban man ko ni. Ma ti she na la fi tin mo ni ko fa. No ko. Ma ko. No ma de ne Na ni ti sa. Ko a chan ka ku yi chama. Wo wo. Bye. Na ni som tuma. Amen. Aba ni mba bia na zaba. Come not to be. Ah, that's my girl. Yeah, let's go. I love my Ai ko dan tan. Tusata mba. Ami tusata. Tule duata. Mi long problem ni tuzon. Me ni obje. Ka ba ai zamba da zamba. Ba ai zamba. Ai ni la wa de. Iya mbata shukuru. Akwenda mkuti. Amun. Muna yendi. Tu chara bien samia. Eh? Chara bien samia so itu kan yi ai ne pe ta ka ta da yan da basha. Nda mun yela ya abailan tan boy ta la ni yel mo no sang ta ta. Ai bora kan ti ta mbe yela la. Mbe yela la. Mbe yela. Eh? Kashin tutranya. Tiga la bebe. Bo su ko kusan la la mo ma ta ka ko ye. E ta zan te e pa. Ni voilà, mo tuna ka di. Na za mo za tan te ta tosu. Biscuit. Ni ro mo bin ra le. So na na da sa biscuit na la yel go dati. Ata te bo yir jan. Ni mo mo ri wo mi pompi. A se ko zan tu sa tan tan to mo a. Tofi. Don't follow me. I need to know it. Tell me, mommy. Nkami ya mfalme ngule su ya bamba ni upando. Ya mule su a bamba ba ni upando la anya na. Chetu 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 mare. Binti woti. Isma! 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 Chama, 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 chama. Da kuna ka zan la ashe nan wai to ba ma mun to mi da kun 26 abyo yo ne ta ta pa ʒiri tingbani ni. Paɣa Naawuni zuɣu n bi yaɣa A mi so daa ʒi so. A mi ka bi bɔri la shee tali shɛli a niŋ. A bi yi laɣima ni o ta paɣa ka a jirili mɔri. Nyini da. A bɔri na na yɛn bɔhi la ka yi suhu bo. A mi laɣima a wula kpuɣili. Paɣa n bi yaɣa laɣiri. Ti paɣaya. Ŋun ta yi suhu ka a zi. Paɣa n bi yaɣa laɣiri. Ka ŋun kpuɣili. Ŋun yihi. To a yi yɛlima yɛlimaŋli a mi ka n je shiri a ku yɛliya n paɣa mani n yihi n di bee n gariga amaa n ŋmari shi shɛli maa shee a wuhima laɣiri maa ni be shɛli polo bɔɣa yili ta nyini a nyɛ nyini ŋɔ a nyɛ nyini a nyɛ nyini nyini jɔla nyini jɔla nyini kama shee bɛ n nya. Bɛ ŋɔ ka bɔɣa ku yihi laɣiri bɔɣa yi zaŋli da bɔɣa yihi laɣiri maa naa ti da bɔɣa yili ti da. A ti ŋmaŋ naa tagi so n laba a ŋmani ka a di ka ŋmaa ni shee je nyɛ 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 maa shee je nyɛ to a yi bi bɔ nyɛ laɣiri maa a ku to shɛli ŋɔ ni ka a. Kaya fanya. Inshallah. Paanga. Tum sana. Bishal sana. Laarma. Ashe sabbe nira kuna amzana nandi wardrobe mani. Da song lan gwa ganza pa zu sama. Man sam zahar jala wardrobe ma fulni pun man laarma mashako. Ni ne sale ka binyali ka suisi ka mbua. Amisa kuya pa. Ka wani manyasi. Ka yi nyɛla yaa chɛli taali binshɛɣu ni sani baya. Yimla su di kula n ʒiya ti teera a ni so yiɣisili n saba maa mi ni ka di ka laɣa dira n bala dama n daa yɛla laɣiri maa din yɛn niŋ binshɛɣu so ni ti lihi ka di bi paai maa di muɣusi ma ka ashee maa niŋ yihimi lan zaŋ pa nimaani a yɛli maa n wumya dee du dee masa kofi sana a mi de o sani maa bin kɔhiri tima maa na paɣa yɛli na ka n o pii jibiron jibiron dibaayi ta ka a zaŋ na yaa. Mpa la bol. Jibiron. Mpa kalin ba jibiron. La jibiron. Jibiron. A to de ma dun ku ba mi der ko mi. No ti dibaayi yaa. E ma dibaayi nyɛ kɔbisi ni ti. Ai de ka yi Kɔbiri pihinu n daa ni nyuri binshɛɣu maa. N yuli ka li pobo. Chamiya yɔŋ ka yaa kana yaa lihi palli. Ni ka di niŋ chibiri. Ba mani ya ku tooi niŋ ko yɛn fu. Ah, akuna. Mawa. Tuma, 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 zona. Tuma, zona, tuma. Zona. Ma tuma. Ma mfali ah. Ba ni shama. Ma wula ka ti ya niŋdi ka di ŋmanila yɛltɔɣa shɛli. Nyini diri maa a bi wum di nyɔm. Oi, ma ka mo A bi diri palli m-bala. Tali maa ni zaa pa n-duɣili. A bi din ku bela siliba bili maa ni zaya. A tuna ti boli ma maa bela shinshɛɣu mi. N ka yɛn yina ti niŋ bin a ba n fɔha ka dari nyin kpɛm na to a bi chaɣ n yina a bi niŋ binshɛɣu ka pun n zaŋ bindirigu yina n ti tira. Ma kai ai. Ma kama de kama ŋmani maa m-bala. Ka di nyɛ a ŋmani di zuɣu boli niŋda m baaba boli niŋda. No, ma bindirigu maa mi di chani pam ka a di a yɛn ni bindirigu ka ŋɔ ma ŋɔ ŋun yaa bi saɣa ka a yaa ti yaa taari la. Isma Isma. Isma. Isma Isma. Bole bala. Bole bala. Hein? Nyama. Naawuni. Mba Isma. Isma kan Isma. Isma mama. Mama. Chimchi. Wula akuni. nyu kom maa. A ku nyu. An yi no in bola ti ka yi ti nya nya do do za ya. Eh? Ni le ta la ti shel kam pu nya ta mo ya ni pa ni. Ai mo kam su. Nduma nyinindama ni koyelingo. Nduma nyinindama ni koyelingo. Duru nyela sal koyeli, duru nyini sal koyeli, duru nyela sal koyeli, duru nyini sal koyeli. Nduma nyinindama ni koyelingo. Nduma nyinindama ni koyelingo. Duru nyela sal koyeli, duru nyini sal koyeli, duru nyela sal koyeli, duru nyini sal koyeli. Gambu dum pamango, ami de nani be de kunani, doshele ne doyango, ami ne yikse ben ku yiksi. Nduma nyavili yang pala deni, nyinde makamvui, domini akonko nye banga, nduma akonne bangli, nduma nyavili, nyavili nyarla salem, doshelni toyango, nduma nkamani, nduma nyinindama ni koyelingo. Nduma nyinindama ni koyelingo. Duru nyela sal koyeli, duru nyini sal koyeli, duru nyela sal koyeli, duru nyini sal koyeli. Nduma nyinindama ni koyelingo. Nduma nyinindama ni koyelingo. Tipaya wuma, loma tevle wum venyela. Ipele mndongoni, nyingbo mumma venyela. Mirka tije kosuje biazo, ma wum ya bio. Mirka tije koyelka yelamsi, ma wum ya bio. Tipaya bang biabu, kazo solo dunyango. Tipaya bang biabu, dunia nyala denara. Nduma nyinindama ni koyelingo. Nduma nyinindama ni koyelingo. Duru nyela sal koyeli, duru nyini sal koyeli, duru nyela sal koyeli, duru nyini sal koyeli. Nduma nyinindama ni koyelingo. Nduma nyinindama ni koyelingo. Dada! Dada, dada! Ai som ka man nina. Dada! Dada! Di paɣaya. Ka bɛ yɛn ka a kuli. Wei na ka kuma. Ka bona yo ka zuɣu maa jɛla na kuli wuri na bɛ nyaanga ti pahi. Wuri na bɛla nyaanga kpam kubo na bu. A ni bola maa. Ti pala n bola na naa ti wuhi ma nintam. Ni nyɛ nintam man kula nintam halli ka bi ti dɔɣi a ma. Zuŋɔ dali zuɣu ka n daa yɛri yɛltɔɣali ŋɔ ka bi nyɛri n halli ka nyɛri n pamli. Zuŋɔ dali binshɛɣu din niŋ ŋɔ maa dini ka n daa nya ka yɛra ka bin nyɛli maa. Ŋun ʒiya ŋɔ bia shiri ku yɛn ni nyɛ bibilifu ŋɔ ŋun na bi mi binshaɣu ŋɔ maa ka a ku gbaai a ba n ku o di ku niŋ lahiʒibu zaa. Man ni yɛn yɛlimi gba n ni yɛltɔɣa yɛltɔɣa din na kanimina man na bi yɛla shɛli. N nyɛ daa nyɛm ni yiɣisina n nyɛ laɣiri n yula ka yuli m ba maa. Nyin ti yɛn yiɣisila nyɛ laɣiri yuli ma ka yuli a ba a yɛn pahila tiŋa. Maa ba maa ni dɔɣi a fara bi mali ti. Fara bi mali ti ku mi daa bi kuriti. A daa na mi neei biɛɣu yili ŋɔ ka bi di a so ni bɔri bindiri shɛli din ka a yɛn di. To ka dina. A nyɛ yili ŋɔ ti kom yɔri kom yɔri nyini yɛn tumda n yɔrili laati yɔri nyini ŋɔ nyini yɛn tumda n yɔrili ti bindirigu a sani ka di yɛn yirina n ni yɛra n binshaɣu kam nyini ŋɔ a sani ka di yɛn yirina a ba ni daa be o nyɛvuli ni ka niŋdi binshaɣu kam tiri ma nyini m pa yɛn niŋdili n su ka n daa pun yɛ ka pa mani yɛn bo paɣa n ti a ba o bo paɣa kam na n bi bɔra ka bi ŋmani nyɔma nim ka bi baŋ bin yɛn niŋ shɛm hali n ti bo lala n busim naanbili maa n ma ka n yɛri maa n to n fɔn ka o dɔɣa o kani ka a gba yiɣisina n ku tooi zaŋ tuhi ka chaŋ ti kpuɣi o hali yoli maa n gbaagi n bia maa n ku o to man dim so a dini man ni ʒe o man kpee kuumi ka n vaai zali man dim so a dini a wahala n yɛn kpaŋsi A ni lihiri binshɛɣu ka tum tuun shɛli maa yaa? Yili ŋɔ gbana ni a yuli ka di puuni. A wumya boo? Ni kali tuun shɛŋa maa zaa di shɛli yɛn pii ka ti a. Nyini yɛn tum li zaa. M ba, a ni kali tuun shɛŋa ŋɔ zaa n ku tooi tum li. N ku tooi tum li ka niŋ bo? Ka ŋuna yɛn tum li? A ni ku tooi tum li maa ŋuna yɛn tum li? A ku tooi tum amaa a mali noli din ni yɛlibu din ni di ninkuri fiila ka lee ka yaa din ni tum tuma. Nyini ti paɣiya. Naŋgban shɛli a ni mali maa yaa a chaŋ ti bɔhimi. Eh? Naŋgban shɛli a ni mali ŋɔ maa yaa a chaŋ ti bɔhim li o noli din ku so ka gu sɔrigu ŋɔ maa yaa a chaŋ ti bɔhim li. A tumdi tuma ka a wuhiri ma ni a ku tooi tum li sheeje bihi bi paai ka kpɛm Tamale daa ŋɔ ni ka a ti nya bɛ ʒirila taha m-be daa maa ni n-ʒiri kaaya. N yɛli maa di pala a yɛn dɔbi ka a yɛn tumla tuma, a yɛn yim yaa ti tum tuma n yihiri lala laɣiri maa n-niŋdi binyɛr shɛŋa ni kala maa. A wumya boo? A ni tooi tum bee a ku tooi tum? Eh? A ni tooi tum bee a ku tooi tum? Eh? A ku tum boo? A ku tum? A ku tum? A ni tooi tum bee a ku tooi tum? Nyɛma a saɣaya a ni tum a yi bi saɣi a ni tum a nyɛ bɛ ka loori n du kunkwa Ti paɣaya wumma luɣumi tibili wum viɛnyɛla yi kpalim n doo ŋɔ ni nyin gbubi min ma viɛnyɛla mi ka ti je ko suje biazu ma wumya bio mi ka ti je ko yɛli ka yɛl labisi ma wumya bio ti paɣaya baŋ bebu ka zooi suuli dunia ŋɔ ti paɣaya baŋ bebu dunia nyɛla din naara n duma nyini n damma nyini n damma ni ko yɛlli ŋɔ n duma nyini n damma nyini n damma ni ko yɛlli. Ti paɣaya maa baani. Ti paɣaya. Ti paɣaya. Hey, ti paɣaya. Bɔɣa niŋda. Sɔhila wula ka n sa yɛra? N sa bɛ yaa yi ti bɔ tuma. Ka n chaŋ so sani ka o yɛri laa maa. Tahali ni a ʒila tahali kpɛ daani ni a ti ʒi kaaya ka bi yɛli ni a pɔri a ku tooi ʒi. A ku tooi ʒi tahali amaa bɔhimma binshɛɣu kam bɔhindimi ti baŋdi ma. A ni yiɣisina bɛ ni dɔɣi ma ti wahala bindirigu dibu hali ka a ti baŋ maa bee? Bɛ daa ka a yɛn bɔhim tahali maa ʒi hali ti baŋ yaa. Ma bihi bi paagi ka be daani ʒiri kaaya. M mini a mi n-kpe daani ka n ku dam binchɛhichɛhi ka bia Maya ka leei ŋun bi paagi ka o guuna m-paɣi kaaya kaaya ka n zaŋ taɣili o ka ti kana ka n ti yihi ka bo pihinu ti o bee kɔbiga a na ʒi nyɛli mi dɔɣi gba kpɛma wuntaŋ so ni a ni ʒi a ni ʒi ni nyɛla yɛltɔɣa shɛli maa a yɛn baŋ ni kaman yaa m bi diɛmdi a maa shee di biɛɣu n-neegi ka a yɛn baŋ ni m bi diɛmdi a maa laati yɔri bee kom yɔri yi ti zani ka a yi bi bo laɣim a yi bi.